Kalau takah itu yo paniang roh den tu mah. Ha, bialah den aja anak den tu. Ha, kapan paralu den lampangnyo kalau mangarengkang juo. Ha, tu ah. Tapi Piak ancak pulang liak. Indak lo sero dicaliak padusi lari dari rumah. Ha, biasonyo kapa nan maninggaan palabuahan. Ha, kini ko palabuahan nan maninggakan kapa. Tu ah, abak salah jo awak lai. Abak pamanangan juo anak abak tu lai. Tapi lah awak kecekan tadi, ndak talok kanai hariak, kanai tangan lai. Kalau abak kanai tangan tiok ari, lai talok dek abak? Oh, iyo, ndak takaro doh di den tu doh. Ha, itu. Ha, cubolah abak rasoan parasaan padusi. Karajo dari subuah, mancuci, mamasak, maabihan anak, maabihan laki, maabihan rumah, habis magrib mandampiang anak lo baraja. Kadang sampai tangah malam gilo balago-laga se bakarajo. Ya. Dek panek, dek latiah, ha, takalok. Sadang lamak lalok, nyo jagoan juo dek laki untuak mambuek kopinyo. Deh. Lah bantuak robot dek ye nah. Deh, abak ko lai. Kami padusi ko manusia juo mah, Bak. Butuah istirahat, butuah refreshing sakali-sakali, butuah disayang, jadi manjo-manjo. Ndak jadi budak sajo dari pagi sampai malam doh. Ha, lah takah itu, payahnyo tiok ari ah. Tu kanai sarengeh lo, kanai hariak lo, kanai tangan lo dek anak abak tu. Dima perikemanusiaannyo tu? Yo, ndak rancak nan takah itu doh. Iyo nyo azab bana ko tu mah. Ha, bia den salasaian. Ajanyo. Ha, tu. Ha, memang barumah tanggo ko susah-susah sarik. Ha, rumah tanggo ko ibaraik sangkak buruang, lai tau? Ha, baa mukasuiknyo tu, Bak? Iyo, ibaraik sangkak buruang. Ha, nan di dalam sangkak ingin kalua. Ha, nan di lua sangkak ingin masuak. Aratinyo nan lah babini, nan balaki ingin bacarai. Ha, nan gadih jo bujang ingin balaki jo babini. Kantua KUA rami, kantua pangadilan agamo basasak lo. Kamari pentang, kamari bedo. Ah, tapi tagantuang dek awak nan manjalani, yo ndak? Ah, kebahagiaan dalam rumah tangga, ah, tu nyo indak bisa datang sendiri doh. Kebahagiaan itu harus diciptakan. Keharmonisan dalam rumah tangga harus diwujudkan dengan usaho untuk memperbaiki nan salah salamo ko. Ha, baa mawujudkannyo? Ah, jadikan salat dan sabar sebagai penolong, kato Allah dalam Al-Quran. Dalam rumah tanggo yang tidak didirikan salat akan kacau balau. Balaunyo kacau balau. Ha, lai tau baso rumah tanggo tu ado ampek? Apo tu, Bak? Ha, ko aco danga di. Ha, ko dari Buya Bagindo Muhammad Leter dapek carito mah. Apo tu? Ha, jadi kecek baliau, rumah tanggo ko terbagi ampek. Partamo rumah tanggo ayam. Kaduo rumah tanggo itiak. Katigo rumah tanggo puyuah. Kaampek rumah tanggo balam. Rumah tanggo ayam tu apo tu, Bak? Ha, rumah tanggo ayam. Ha. Ayam kalau lah batalua, manateh tu baranak pinak. Alah induak ayam tu se masuak anaknyo kaniak-kanin. Ha, nan apak ayam ko dak paduli jo bini jo anaknyo doh. Nan cilakonyo induak ayam mosong anak ilia mudiak mancari makan. Ha, nan apak ayam ko nyo mangaraseh peseh lo ka batino lai. Ha, tu namonyo rumah tanggo ayam. Iyo juo mah. Yo banyak takah itu zaman kini mah, Bak. Iyo. Ha, kok rumah tanggo itiak apo lo tu, Bak? Itiak kalau batalua, taluanyo ayam nan maaramkan. Lah manateh tu ayam pulo nan manggadangkannyo. Ha, baiak apak itiak atau induak itiak, ndak tau manau jo anaknyo doh. Jadi itiak ko pandainyo batalua, baranak, tapi magiah makan indak nio. Baranak se amuah, manggadangkan anggan. Heh, ndak batanggung jawab namonyo tu doh. Iyo. Laki bini samo sae. Ha, kalau rumah tanggo puyuah, apo lo tu, Bak? Ha, kalau puyuah lain lo. Satalah batalua, nan jantan nan maaramkan. Ah, nan batino e pai mancari makan kalua ilia mudiak. Akan banyak lo zaman kini. Iyo, mah. Lakinyo mangkangkang kaki se di rumah. Bininyo nan bakureh, bakatuntang-puntang siang malam mancari pitih, kan banyak tu. Onde, Bak. Kalau itu tu, Bak, iyo banyak kini mah, Bak. Lah tabaliak dunia ko ndak, Bak? Yo. Padusi pakai jeans, ha, laki-laki pakai rok. Ha, kalau rumah tanggo balam, apo lo tu, Bak? Ah, kalau balam, kalau balam batino batalua, ah, baganti-ganti maaramkan. Nan jantan maaramkan, nan batino mancari makan. Batino maaramkan, nan jantan mancari makan. Ha, kalau lah manateh baranak, ah, baganti-ganti lo masuak anaknyo. Aratinyo, baiyo-iyo laki bini mambina rumah tanggonyo. Sokong manyokong laki bini, tolong manolong baduo. Ah, takah itu nan rancak. Ah, kini, bialah den pulang dulu. Bia den aja anak den. Ndak juo amuah diaja tu, kok baa juo lai. Ha, tu bacarai se kami lai. Bitu mukasuik Abak. Tu kalau bacarai awak jo anak Abak tu, ah, sia laki awak lai? Yo, kalau bacarai ko beko, abak se ganti lai. Eh, tu abak ayam namo tu mah. Minantu bapabinian lo. Eh, dah.